¡Volvimos! Están ahí mis vidas. Escúchame, oye, me sienten. Es la otra cámara, ¿no? Mira, ahí. A ver. Ahí va. Agus Salom está acá adentro. Está ahí adentro, surprise, tipo las cajas de striptease que salen. Sí, o el señor Burns desnudo de la torta. Bueno, acá está Agus Salom desnuda. A partir de este momento, el hilo conductor del programa va a ser la caja, porque vamos a continuar con nuestra programación habitual mientras desculamos lo que hay dentro de la caja navideña azul del Coto, que salió a 1.400 pesares, para ver si vale la pena caer con este regalo, comprar esto para las fiestas, que sabemos que las cajas navideñas, bueno. Nos podemos poner en tono, a tono, por favor. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Una buena que he hecho alguna vez con algunos amigos es entre todos tus amigues comprar una o dos cajas navideñas y cuando se juntan después de Navidad se come lo que hay en las dos cajas. Es como... ¿Cómo? ¿Después de Navidad? Claro, no, comprás tipo una semana antes, comprás tipo las dos cajas, ponele, para todos tus amigos y vos. Y después de Navidad uno se junta, ¿viste? Después de las 12 te juntás, bueno, y comés lo que hay en la caja navideña. Me parece bárbaro. Bueno, ¿empezamos? Por favor, yo quiero saber qué hay. Ay. Ay, Me emociona un montón. Quiero que primero lo que más arriba esté lo agarres y lo saques. Sin mirar. Sin mirar, sí. Tengo miedo igual, me gusta. ¡Oh! Quiero, mira, Hay una Sidra botella. reina. Real. Che, buena sidra esta, ¿no? La reinona es. ¿No acá traía Euge- siempre la sidra real? ¿La real es buena? La real es buena. La real es la buena, Claro, tenés razón. acá Euge No, dijo la reina. Sí, tenés razón. Cuando la decís real. algo que no va, tipo... Bueno, igual a mí me encanta la sidra, ¿qué te voy a decir? No te voy a mentir. Sí, No, está bien, es algo sí. que Me gusta. A ver, ¿seguimos sacando? Seguimos sacando. Bueno, efectivamente, el budincito. un budín, sí. ¿Y qué tipo de budín es? Budín marmolado, Dulce Mamá se llama la marca. Dulce Mamá. Hecho con harina pureza. Mirá que te como, hermana. ¿Saco otro? Para. Que la gente nos diga qué creen que hay, ¿no? Como si no... A ver, me adivina. aburrido. Vayan poniendo en el chat qué es lo próximo que puede llegar a sacar Agus Maldonado. Claro. De ahí. Me gusta igual, ¿eh? Me gusta budín para la mañana, va. ¿Saco Sí. otra? Vale La verdad- aclarar que esta es la cajita de Coto, que son 3 categorías. Varía el precio. Cuatro. ¿4? Sí, sí. Ok. Pero, 4 che, no leen categorías. los mensajes, Perdón. Varía el precio y varía el contenido, por supuesto. Y la Obvio. calidad también. Y la calidad, Las imagino. marcas que hay ahí adentro. Bueno, Sergio dice garrapiñada. ¿Habrá? A ver. ¿Miro? Mirá, No, si falta no, garrapiñada sí, me mira. mato. Hay turrón, preguntan también. Me mato en vivo si no hay garrapiñada, porque es A mi ver, parte ¿qué sale? favorita. Chan. ¡Turrón! Bueno, Bien, tu bien. turrito. Tu turrito, tu turrincito, Un tuturrito. turroncito. De Namur, Giorgalos. Bueno, el clásico, la marca Clásico. conocida. Hay Los que te turrón, parten los Genchi. dientes o los que te queda todo pegado como si fuese... Parece El una horno y corona, consistencia como dura, pero que no te rompe los dientes. El otro día escuchaba Bien. que mientras más duro es de mejor calidad porque quiere decir que está hecho con mayor cantidad de cosas, como de... no me sale el nombre del elemento principal del turrón, es maní, ahí está. Claro, a mí el turrón, acá Juanfri pregunta, ¿a alguien le gustan los turrones navideños? ¿No es muy de los 50? A mí me gusta. A mí me gusta, pero depende del turrón, porque la verdad que hay turrones que son bien feos y hay turrones que son ricos. Un mantecol, por favor, pide Lilito. Ya, te la Uy, veo a ver. difícil. A No ver. sé si mantecol marca mantecol. No, Giorgalos. Marca Giorgalos, si ya había, Claro, tiene que haber. No hay. Che, igual bastante cosas No. ahí ya, ¿no? No, pará, tiene que haber. ¿Qué ¿Qué es? hay? Garrapiñada, Sí, claro, por claro, supuesto, claro, sí. Maní King. Esto tiene pinta de esto, A ver, La la marca. garrapiñada, Mira, están Maní King. cambiaron las marcas. Arcor era muy conocida antes, ¿no? Por tener la garrapiñada. Es verdad. Garrapiñada Arcor. Ya te digo que mantecol no hay, chicos. Pará, antes que sigas sacando, ¿cuánto decís que queda? ¿Cuánto? Nada. Queda. Quedan ¿Eh? dos cosas. Ok. Bastante. Ok. Mantecol, el Georgalos también. Va, no sé cómo se pronuncia la marca. Georgalos. Giorgalos. Giorgio. De Giorgio. Di Giorgio. Mantecol. Que es el original. Nucrem. Porque, ¿Este? ¿viste? Sí, porque fue comprado en su momento Mantecol por otra empresa y los de Giorgialos, que eran los originales de Mantecol, empezaron a fabricar el Nucrem. Wow. Mira, Chorros, hay- chorros. Cuando Maca se para,
y viene a decir algo No, es se porque... Se fue, se indignó. Me recagó. Se indignó. Miren la que sí. tira No Sergio. dije nada. Las lentejas de chocolate medio que ya fueron, ¿no? ¿Qué son las lentejas de Las chocolate? Es horrible lentejas de decirle chocolate. lenteja de chocolate, ¿A hijo qué? de puta, es un rocklet, un confite Ah, de chocolate. lenteja de Lenteja de chocolate. chocolate. Lenteja de Sergio, se te cayó el chocolate. documento, pero hermano, dale. Yo pensé que ponele eran voluntad. lentejas bañadas en Yo chocolate y dije, también. me parece un montón. Capaz es rico. No sé, creo. Yo probaría. Puede ser, seguro. Probablemente. Bueno, y por último... No, pasas de uva con bañadas en chocolate también es muy común en las fiestas. Sí. Es muy Sí. rico también. me parece un Último. montón. ¿Sí? A ver qué dicen que hay último. Pará, analicemos. Ya tenemos un buen combo, te digo. La sidra está. Sí. Tenemos el budín marmolado. Perfecto. Tenemos la garrapiñada. La rapiñada, Bien. Tenemos el turrón, classic. tu turrito. Tu turrito. Y Tu tenemos turroncito. el otro más suavechito de maní. Mantecol. Mantecol. No creen, lo que ustedes quieran. Pará. ¿Qué ¿Qué queda? falta? Y para mí tiene falta algo con chocolate. Más chocolatoso. A ver. Yo creo también, se tipo, come? algún tipo de Rolls, como dije, o algo bañado en chocolate. Euge, Maní con chocolate, dice Maní Euge. con chocolate. Maca. No escuchó nada, está despedida. Chicos, falta lo más importante de todo. Champagne. El No, pan el pan dulce. dulce. ¡Ah, boludo! El pan dulce. Claro que Yenchis. yes. Claro que yes. Es lo que estaba diciendo Maca. No, y aparte lo dijimos afuera del aire hace 2 segundos. Sí, sí, Tipo, o sí, el pan dulce. tiene que estar. Es que boludo. Bueno, Claro. me parece una cajita modesta que está buena Para mí es caer. clásica. O sea, para caer a una cena y decís, bueno, llevo algo, llevo la caja navideña. Tal vez. Son para 2 personas esto. Sí, sí, para que Eh. lleve A cada picar. uno un poquito. Lo que sí, o sea, llevaría otra cosa. Si vas a llevar sidra, Y que rompete unos pesitos más por las dudas. rompete unos Porque se pesitos escabia más. mucho en las fiestas. Escabien Comprate bien. la reina, la real, la reina es esta, o si no, ya te la jugás y te compras un champán. Pero para mí esperar champán en esta caja era un sueño No, muy claro. lejano. Y chicos. Ahora lo un abrimos. champagne solo te sale 1.000 pesos, ¿me entendés? Y... Qué caro está el Sí, champán. claro, A sí, mí hay uno carísimo. que me gusta en particular, no sé si mi madre está escuchando, nunca me acuerdo cuál es, pero es el único que me gusta. Tipo, la única marca. 1008... No. No, ¿Cuál esa es la ese? sidra, esa es 1888. ¿Es la ¿no sidra. es la rica no. también esa? Creo Eh, que era algo de la onda Yandón, pero era como una como que te diga, tipo el Habana añejo. Era como un Yandón que Claro, porque tal- vos tenés una edición particular. Tenés demisec, tenés extra brut, tenés como diferentes variedades de Exacto. champagne. No Habría me que ver. acuerdo cuál era. Una sola bebida no es poco y esperar más que eso. De nuevo, yo siempre me remito a la caja navideña Habana, que es la que le dan a mi madre por el trabajo. Oh, Dios, Claro. Maris. Que es impresionante, es el triple que esto y es excelente. Si Y alguien nos trae, quiere donar una Que caja la Habana, probamos en vivo. se la probamos en vivo, Por el sí. programa. Eso sí, que trae 2 botellas, una de champán bueno y una de sidra, creo, pero de las chiquititas. Claro. Ay, las amo. Así las que chicas. más bebida que esto no trae. Tal vez sí, distinta marca y todo lo que quieras, pero Me sorprende de Coto que ahí Santi nos pasó que está la caja verde, que es la anterior a la azul, que es más barata, 1.200 pesos, o sea, por 200 pesos nada más cambia. ¿Qué es lo que te sacan? La sidra, claramente. Sí, seguramente. por Sí. 200 pesos. Porque la verdad, después todo esto no lo puedes sacar. Y o no. sea, el pan dulce no lo puedes sacar, el budín, bueno, el budín para mí sí, Puede que el pero budín el Bueno, puede que maní- sacase el budín, el maní y quizás es solamente la sidra, el pan dulce y el mantecol. Ay, Tipo, 3 cositas. qué tristeza. No compren la verde No, por 200 pesos, pesos más comprate- te llevas esto. Bueno, ¿qué quieren Está abrir? mal. Ay, qué emoción. La sidra dice... La sidra. ¿La sidra? Dale, arre. Yo te digo que La no, sidra. no me Caliente. jode. Sí, sí, eso es Eso verdad, te iba a es decir, verdad. la metemos en el freezer si querés y vemos Para si mí para el mañana final del a la noche. programa Hacemos el brindis. hacemos Yo el pensé que brindis. en el mañana a la último noche íbamos a poder ahí un brindisito Ah, Pero para- prefiero comprar, para eso te juro que me rompo la real, porque Ok. No, si no, lo vamos a mañana al mediodía, hacemos un brindisito. ¿Por qué? No sé, pero brindar Ya la con vida. Todo por lo que va a Messi. suceder mañana a la noche Por es Messi, un montón. loco. dale. Mal, igual sí, también. Sí. Oh, Dios. Ay, Bueno, eso yo no la se pongo puede. en el corte y la pongo en el congelador. Si para Dale. cuando termine el programa está bien fresca, bien rica, le entramos Le un entramos un besito. besito, estoy. le doy un ¿Está? besito. Total, la sidra tampoco es que pega tanto, chicos. No, tiene un 4% de alcohol, no es nada. A ver cuánto tiene alcohol la sidra. Creo que tiene 4%. Es un juguito. Es una cervecita No, tiene ni 4%. Cervecita que para... ¿Qué hay que Dice, decir, Boli, por tiene que ley? decir por ley. Sí. Siempre cuando busco estas cosas nunca las encuentro. En la etiqueta abajo a la derecha o a la izquierda. No, está elaborada en Ciudadela, chicos. Ah, mira, del oeste. Con Urba. No lo encuentro, Durísimo la esto. verdad, el porcentaje de alcohol. Ya ve que no tiene alcohol. Quiero abrir el Mantecol.
Porque hace poco comí mantecol de marca Mantecoles, ¿no? Ajá. Ujú. El original, entre muchas comillas, diría Santiago, por la data que nos acaba de pasar. Y quiero comparar el sabor. Pero porque hace los recuerdo. honores, señora Rochi. Ay, gracias. Acercalo bien al micrófono, acercalo bien, se escucha el... No puede. Muy buena CMR. Sí, puedo, pero lo estoy alargando. Uy, ya se le ve la... El aceite. Sí, la manteca que es una... Qué rico. Esto es, no sé, mi frente en verano. Pero, a ver, de abajo de este flequillo que ven. No se llega a ver una mierda, ¿no? Por más que lo acerque... Por más que haga como tipo skincare. Skincare. Bueno, pero está muy grasuliento. Acá dice Juanfrey, 4 latitas más la sidra. Bueno, birra en las cajas navideñas podría ser una buena incorporación, chicos. ¿Armamos Quiero. una caja navideña de bancate ese efecto? Siento Uy, que te sí. podrían rafanar igual con eso, porque la birra la conseguís barata por fuera. Sí, eso es verdad. Y capaz que... No sé. ¿Qué marca es la Espérate que voy sidra a- que no me acordaba? La reina. La reina. Reina de Alcántara. Ah. R de reina. Made in Ciudadela. Ojo, chicos. Industria Tomá, por nacional. favor, ¿no? un pedacito. Uy, qué rico, a ver. Está durito, ¿eh? No es como el mantecol, marca mantecol, que es... Acá Estoy- Rolf nos ¿me dice... escuchan? Estoy, buscando los precios de las cosas que hay Eso. adentro. Muy bien. Está Por muy ejemplo, bien. se consiguen de esta sidra 6 botellas, ¿sí? Por 2.600 pesos. O sea, sale muy barata. Extremadamente barata. ¿Sería cada una cuánto? Es matemática, me la lleva a marzo toda mi vida, pero ya te lo digo. Eso está muy bueno, ¿eh? Muy rico. 260. 433 pesos cada una. Creo que se queda un poco más pegado a las muelas que el mantecol, marca mantecol. Pero está muy bien. Está muy bien esto. Qué rico, chicos. Acá Rolf nos dice... Va zafando, ¿eh? Re obrera la caja. Sí, total. La verdad que sí. Es friendly con la canasta básica. Sí, 1.200 pesos no me parece mal. Caes a una juntada con esto y quedás re bien, porque la verdad es que Re. cumpliste con lo básico. Hay Y para turrón, picar y hay todo. mantecol. Hay garrapiñada. Bueno, y la gente que no tiene corazón que le gusta el pan dulce, ¿no? Obviamente. El Nucrem está 130, 140 ¿Podemos plantear este debate? ¿Ya podemos comenzar? Sí. pesos. Sí. Pan dulce, pero quieren plantear pan dulce sí o no, o pan dulce con frutas abrillantadas sí o no. Para mí es pan dulce sí o no. Pan dulce sí, No. en todos sus formatos, formas, No. sabores. Ah, ¿sabes sí. qué a mí me pasa con el pan dulce? No me gusta el agua de sar. Que es lo que le ponen a la masa. Claro. Ah, ¿Viste y que es el el sabor. bizcochuelo ese tiene ese sabor? Bueno, no me gusta eso. No, ya entonces imposible. Por eso, ponele que le pones chocolate y puede llegar a zafar un poco más. Las frutas abrillantadas no me gustan tampoco. Más rico, para mí es más rico. Ponele que con un chocolate podría llegar a comerlo, pero no. Mm, Acá dice pan dulce sí, pero sin frutas abrillantadas, Dios mío. frutas abrillantadas. Además que pan dulce sin Son frutas ricas. abrillantadas. ¿No ¿Es pan dulce? No, no es pan dulce. Claro. Déjense Yo de creo que no. joder. Déjense de joder. Yo creo que no. Como que no te gusta el pan dulce. punto. Respetemos las tradiciones, porque ya Eso. están muy progresistas ustedes. Ahí puse una encuesta en YouTube. Bien, ¿Pan gracias, dulce? Sol. No, ¿qué tenés? 50 años, voy a votar esa. Ahí Sergio igual dice... Ay, no sé cómo... Ahí está. Pan dulce no, pero igual lo termino comiendo, que es lo que pasa también mucho en Y estas sí. holidays. O sea que vos elegirías el budín marmolado. Entre el pan... Si te No sé ponen- si lo comería de postre en una no, cena me- navideña. no, me seca el alma. Como que no. Me parece un montón. Es una meriendita, me lo como Sí. al otro día. El budín no es postre. Budín no es postre, chicos. Las tortas bizcochuelo solas Tampoco. no es postre. Total, estoy muy de acuerdo. Listo, gracias. Muy de acuerdo. Salvo que Quería le pongas solo dejar eso. dulce de leche, una cobertura de Mm, chocolate, una claro, cosa que le bueno. pongas una onda más ahí. Y algo más Bizcochuelo no. fresquito también. Bueno, ¿vamos bien. con las trollas, Gili? Ah, ¿O somos no? Astrology. ¿Qué hora es? Porque ya llegó Pablito. Ah, bueno, 10:34. Y hoy vino muy sindicalista con una camisa que dice, bueno, el jefe del sindicato, del gremio. El jefe del gremio más. Se está postulando, vótenlo. Y me da un poco de temor hacerlo porque yo después salgo y después a quién amenazan, a la productora. Entonces, bueno. Y bueno, Rochi, son los gajes del oficio. Y bueno, es así. Pero creo que vamos con Pablito mientras comen estas delicias. Perfecto. Y después hacemos astrología mientras seguimos comiendo estas delicias. Uy, mirá la que tira Sergio igual. Todo lo que esté después de la comida, indiferentemente de lo que sea, es postre. Pero si yo como y después, no sé, me como una colita de cuadril. No ¿Es es postre? postre. No, No, no es postre. no es postre. Es una segunda cena.
No sé. Bueno, vamos a escuchar un temita y ya volvemos. Vámonos de viaje, déjame llevar.